moni omvera pa radio linafe kuzamisa chikondi pakati pathu. Ndilandireni ine Sam Kalimba mu programu ya Tichitepo Kanthu imene takutengerani ku Khuza Primary School. Tidziwa zambiri Khuza ili ndera liti chifukwa tili ndi alendo mu programu iyi lero. Khalani pompo. Tilandire alendo kuti tiadziwe ndipo yamba mudzitchula dzina ndi udindo wanu kuno kutiso ndi dera liti mutiuza. Tiyambe ndi inu. Nthokoza kwambiri ine ngati senior group Mankhaka kuno kudera senior chief Kaomba. Ife ngati Khuza School tili ni programu ina kuti tifuna chitukuko chiyendemo chitabwino kwambiri. Chabwino iyayi ndimene tikuchitira omvera panopa ndi a senior group Mankhaka mdera la MTA Kaomba ku Kasungu, komanso tili ndi alendo enanso titawadziwa. Ine ndine Bankson Nkhoma pano pa Khuza School ndipo ndine chairman wa SMC. SMC ndi chani? School Management Committee. School Management Committee atsogoleri ake tinawo pompano ndipo tati timve zambiri zimene zimachitika. Panali mwambo wodzala mitengo pa skulu ya Khuza Primary ndipo amfumu a senior group Mankhaka anadandaula kwa mlendo olemekezeka amene anali pamudzi pano amene ndi wamkulu woyang'anira maskulu a sekondari mchigawo chino cha Kasungu ndi Ntchisi. Ndipo zimene zinatipangitsa kuti yayi tione kuti kodi vuto lawo nchani. Ndi amfumu mwati kuno kuli vuto? Kuno kuli vuto bwana. Litambasuleni vuto. Vuto imene lili kuno ndakuti ife pano pa Khuza School pa makhala bana okhoza bwino kwambiri. Aziphunzitsi okeso nakadaulo oje ophunzitsa. Ife tikongofuna kuti mutipase kuma buloko imodzi kapena kupambanapo mutipase ko day secondary school chifukwa kuno Njerwa zilipo, Mchenga ulipo, ndipo Kwale alipo. Chilo mene tikugwira chilo pambana kwambiri oti mtadzaona mzaona kuti zinthu zake nzabwino zaiti. Motifuna day secondary school. Chifukwa kuchilinda kwangati kuti nambala ya ana ukhoza kuchilinda ikuchepa kwambiri. Chifukwa mpeze ngati ni 125. Ndiye pano ndafuna kuti mtonjezere naye ikhale ngati kuti titsagane na achilinda ise kuno ku Khuza School. Khuza School ndi skulu imene tamva ndithu kuti ndi skulu yochita bwino kutengera ndi mlendo olemekezeka Bambo Bile Banda amene anauza msonkhano chinamtindi cha wanthu kuti Khuza ndi skulu imodzi mkasungu imene ikumakhozetsa bwino ana, koma chifukwa chakuti malo mma secondary school ndi ochepa sakumatha kutenga ana ambiri. Ndipo chifukwa chake agogo senior group Mankhaka akudandaula motero. Koma mwina timve mvemvemve kuchokera kwa acheya apano pa Khuza School Management Committee. Mwati vuto limene akunena mfumu ndizoona kapena ni madandaulo a mfumu chabe poti mafumu nkwawo kudandaula? Zimenezi ndizoona kwambiri kotero kuti pano pa Khuza ana akukhoza bwino zedi koma kopita kukusoweka. Sukulu imene tayandikana nayo chilinda ndiyo chepa imene singathe kutenga wonse kotero kuti ana pano pa Khuza akakhoza amakwanira kalasi yokwana pa chilinda okha. Pano pati kupempha kuti tikhale ndi CDSS yathu pompano. Njerwa, Mchenga, Kwale zonse zilipo. Komanso mafumu ako ndiogwirizana chito imene ikhoza kukhala yochepa. Sikupempha kwa kokha koma ndi vuto limene lili kuno ku Khuza. Chabwino omvera, tikupatsireni no zimene anayankhula mkulu wa oyang'anira maskulu a sekondari kuno ku Kasungu Bambo Bile Banda pa msonkhano omweyo poyankha pempho la mafumu amenewa. Zikamatele lelo ya Khuza apepe. Zikamatele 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 lelo zikomo babasi pali nkhani zingapo. Skulu ya Khuza ndi skulu imodzi ya maskulu amene akuchita bwino kwambiri muno Malawi.
tabuyana chimwe akulu awa chaka chino tinakapatsa mphatso kusalima, tinakapatsa mphatso kuti ndi mphunzitsi ochita bwino. Kusonyeza kuti pa aphunzitsi amunomu boma la Kasungu amene anachita bwino ndi aphunzitsi akuno kukhuza. Ndi masewera amenewo? Ayi, amenewo simasewera. Ntalowa mu office mwa head ndi mayang'ana adakhoma kumbuyo kwawo kwa mpando wawo zotsatira za mayeso kuyambira chaka cha 2014 kufika chaka cha 2018. Komano taona kuti chaka chiliyonse khuza ikupita patsogolo. Chaka chino akapita ku National Secondary Schools 14, chaka cha mawa 19 ndi kumakwera. Izi ndi chitsimikizo kuti kukhuza kuchitika ntchito yabwino. Ndiye ntaona zotsatira zimenezo ndakondwera kwambiri. Ndipo ndimati ntelo kuti tikabwerera ku office kuti akulu awa mphatso awalandira kale tikasokole kuti aphunzitsi apano pasuza chifukwa kuti ana akhoze bwino pa sukulu si mphunzitsi mmodzi. Tikasokola kuti tione zimene tingachite ndi aphunzitsi athu apano pa sukulu. Ndiye ndimati ndinenenso chimenecho. Amfumu palali nkhani zina zimene mnakamba, nkhani ya makalasi. Nkhani tugogo ya makalasi ndi yanu. Inuyo mukaumba njerwa, mukakhalwi muli ndi mchenga, nkumapempha monga mnapemphera muja televuto palibe. Tikhozo makasokola kankwa DC kuti DC kukasunga zana kunkhora kuti alutsogola nanga inuyo mulutani. Kuti mwina azidziwaso zina zimene pakubana nazo kumaphunziroko. Poti masuku ana kuti mphamvu ku anthu ndiye kuti maloko council kapena kuti ma assemblies na amene ali mphamvu zachitukuko m'midzimu. Akansala alipo mpano ngati nunama anitsutsa alipo mpano sicho ntokodi bwana kansala. Ndithu kumefeti matiti kutsimizireni kuti mungamanga classroom block pa Chilinda ife tionjezera ana malo mwa 50 ana opita pa Chilinda kale 100. Block imene yakapezeka chaka chino chaka chomchino tisankhirapo timakasankhayo ndife. Njira ina ndiona kuti mupeze malo ena mumange community day secondary school. Ndiyo ana ena azipita ku Chilinda, ana ena akupita kwinako. Chifukwa chimene chimavuta nchoti pa Chilinda pamapita ana 50, ana akazi 25, ana amuna 25, 50. Masukulu ozungulira Chilinda na ambiri zedi. Mpikisano waukulu. Chimene chikuchitika kuno nchoti kuti mwana oti anakhoza mayeso amakanika kupita ku sukulu chifukwa kuti mala ku sukulu uko ndochepa. Posati kuti mwanayo sadakhoze ayi. Malike somwe upita kumbali zina tele mwanayo akapita ku secondary. Ndiye kunoko pafunika tichilimike kuti tipeze malo ona kuti anawo azipitako ifeyo kulibe vuto posankha. Olomtati mwayifuna kuti maklasi akhalepo atatu pamene pa sukulu ikule pa Chilinda azitisankhirapo ana 150. Tikadzaona kuti muli maklasi posankha chaka chino tikasankha ana 150. Ndiye kuti sukulu ikatere makhala kuti ikukula. Ndiye mphamvu zili ndinu chimene musankhe inu chimene ife tingachite. Koma ife tufuna tikumemeni tikulimbikitseni kuti maphunzirowo ndi ofunika kwambiri. Ndi makamba za kukhoza bwino kwa ana apakhuza. Kuti zimatanthauza chiyani ana akati akukhoza bwino? Ana ambiri amene amapita ku National Secondary School, Dedza, Mzuzu Government, Kalilongwe Girls, amakhala ndi mwayi waukulu opita ku university than ana amene amakhala m'masukulu mwina. Dera langati kuno kukhuza ngati chaka chilichonse mutulutsa ana 16, ana 17, mukulitsa chiwerengero cha anthu ophunzira bwino kwambiri kudera kuno. Mawa ndi mkuja uno dera lino sidzakhala chimodzimodzi. Chinsinsi chake chimakhala chotere. Mwana ojere wapita ku Loyola, mwana waphiri wapita ku Mzuzu Government. Okamaliza kumene kuja wana omenewa opita ku ma university wawo. Kokhala wana omenewa ukadzati omaliza ma university wawo so zakhala so kuno kukhuza kuno ozikakhala mtaundi ku Blantyre, ku Mzuzu, ku Zomba, ku Lilongwe. Wenanso mwina ozikakhala maiko wena. Komano wanawo ozikakumbukira kuti ndino manga kokhuza. Ndiyo kati wa malini tsono wana wangawo
omangawo osakavutike kumagona nyumba yothonya. Ndikuti mwana ojere chinyumba cha malata chokuti matijani IBF matijani IBR. Mwana ophiri chimodzimodzi. Ndikuti konse kujangwe kenaka masola kumeneko. Ndi mwana ojere amanena kuti omayi wanga osamapite kutali ukatunga madzi nofuna draw kupepa khoma. Ophirinso chimodzimodzi. Wanthu akumene kuja oyamba umwa madzi abwino otetezeka. Komanso nthawi sonongo yopita kudambo ukafuna madzi. Akatero akugwira ntchito za chitukuko dera lonse limatukuka. Ndiye ino aphunzitsa kuno mutukula kuno kudzera ku maphunziro tikuyamikeni tikuti congratulations pitirizani ntchito imene yabwino yotukula dera lino la Khuza. Telene mena una skulu ya Khuza munthu olephera pano sukulu ndiye kuti iyeyo na amene amachita masewera osati kuti pano palibe sukulu ya mphamvu. Dzikoli konda olimpikira monga Nyerere Zuwali kalowa. Dzikoli konda olimpikira monga Nyerere. Oyo umakonda olimpikira monga Nyerere. Moyo ukonda olimpikira monga Nyerere. Chuma chikonda olimpikira monga Nyerere. Kukati mbembe zambatuka mumphalamo tomuladiso ena titongo. Dzikolida nandi amanjalende. Ziwali konda olimpikira monga Nyerere. Zuwali kalowa. Fulukutu pakulira kwa tambala. Tuloti maenda ndi umphawi ndulesi. Chuma chimauna olimpika kuganiza. Dzikoli konda olimpikira monga Nyerere. Zuwali kalowa. Ngolowera zibwera ndi kamala wantu. Ngolowera zibwera ndi kamala wantu. Dzikoli konda olimpikira monga Nyerere. Ngolowera zibwera ndi kamala wantu. Ngolowera zibwera ndi kamala wantu. Oyo umakonda olimpikira monga Nyerere. Moyo ukonda olimpikira monga Nyerere. Chuma chikonda olimpikira monga Nyerere. Umphawi ndi ndende kusauka ndi nkhalango. Ukaponya diso lokaloka dondo. Dzikoli saka au anyunga za mpanje. Ziwali konda olimpikira monga Nyerere. Zuwali kalowa. Fulukutu pakulira kwa tambala. Tsopano amfumu mwamva mmene ayankhulira olemekezeka Abile Banda. Kodi zimenezi zikulimbikitsani motani? Zimene zikutilimbitsa zimene ayankhula olemekezeka Abile Banda zikutilimbitsa kuti ifeyo ngati anake la chinthu mphamvu ku anthu ngati ifeyo tikudziwa zona kuti zipangizo zonse padziko pano zilipo zoti mpakana tikozotani tikozomanga sukulu imeneyo. Anthu ife kuno mafumu ndife kugwizana kwambiri mpaka ndi anthu athu m'midzi ogwizana kwambiri. Ndipo sonuza kuti ankhala apeya akutiromboni kuti sukulu ino amakhoza bwino kwambiri. Chabwino inu chair mwaona bwanji zimene ayankhula lendo olemekezeka zija Abile Banda mukuziona kuno zikutheka ndipo musankhapo kuchita ziti pa zimene ayankhula zija poti anapereka njira zingapo? Njira zimene anatipatsa ziwiri ifeyo tinasankhapo imodzi yokhala ndi CDSS kunkuno kwathu. Chifukwa kuti tikapitirize kumanga kuchilinda zingotithandizirabe kuti kuno kwathu tisakhale ndi mwayi wa ana ochuluka opita ku secondary. Chifukwa tikatengera Khuza pamapa district yonse ya Kasungu Khuzayo ili pa nambala 3 kukhozetsa wanu pambana Kasungu yonse.
ndiye tikufunitsitsa maloto athu masomphenya athu tikufuna CDSS pompano pakwathu. Koda mfumu CDSS yabwera mdzakwanitsa isamalira zakwanisa kuisamalira komanso ankhale maro zaisanga kuti ikhale apa chifukwa maro tinawo amaro ambiri zedi. CDSS sikuti ndi nkhani pamene tingagayike iyayi, maro tili nawo. inuyo mukuona kuti phindu limene dera lanu lingapindule ndi chani titakhala tili ndi CDSS kuno kukhuza? Phindu lathu zimene ndikuona ngati kuti tikozokhala anthu olemera bwino kwambiri chifukwa chakuti ana akukhoza ndipo akukhalanso kuti pompano ndi chakuti tikozokhala odala kwambiri. Tikudandauka kwa basi kuti vana azenda mtundu wautali makafika ku CDSS kuchilinda ayi sitikufuna choncho kwatifa nake pompano vana kamakhoza akhale pompano kama siku enaso madera mwinamo akhoza mabwerabe poti pompano ndikuti kanthu ochita bwino koma tikhozoka ochidalira. Chabwino omvera mwamva nokha kuyankhula kwa a senior group amankhaka amdera la mfumu yayikulu Kaomba ku Kasungu. Khuza Primary School ndi skulu imene ili pafupifupi makilomita 25 kuchoka pa Kasungu pa boma mwapita chakumpoto nkudzapita kummawa. Skulu imeneyi yatchuka mu Kasungu. Skulu imeneyi ili ndi kuthekera zitengera inu kuchitapo kanthu. Kufikiranso tsiku lina tidzayifufuzenso nkhani imeneyi kuti iyafika pati. Munali ndine Sam Kalimba pa radio alinafe kuzamitsa chikondi pakati pathu. Ziko malendo athu. Ziko kwambiri. Kenya
sokwerere kusukulu mwananga, bola sokwerere kusukulu, bola sokwerere kusukulu mwananga lavu. Panja unapita sakanika, walepera upika kuchapa kusamba uwakwerako. Chito unapita sakanika, unafuna ukale mkazi wa bwana akutamani.